Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, anih ta jĕ, mơnit anai gơmơi kiăng yơh tơlơi biă tui ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi hơdip wa yơh. Ră anai anai ñu lu mơnuih yơh, kơ tơlơi ƀuh thŭn phrâo anai, blan phrâo mơ̆ lơ sa, blan tơjuh anai. Anŭn tơlơi ta ƀuh lu mơnuih tơlơi rŭng ñit yơh ƀơi anih lŏn čar ta pơngư ta dih yơh, ƀing mă bruă kơnuk Yuan hơnai lu arăng lui hĭ ñu. Jing hrơi anai yơh, hmâo Yuan yơh có hiệu lực. Ngày mùng 1 tháng 7 anai. Kơ tơlơi mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng xã, huyện, kơ ƀuh hĭ pơ tỉnh. Ñu kiăng lui hĭ, tui hơdră tơlơi ngă. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă wa ñu ah, kiăng ih tlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo ih. Kơ tơlơi hrơi tăm brơi blan tăm dih ƀing ană sĭt brơi ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta đa hmâo bằng cấp ôh, hơnai arăng lui đa lăm hơpŭ plơi, hơpŭ xã arăng lui 20 čô, 40 čô, 50 čô tăp năng truh 100 čô. Đa ngă an ninh ih, đa công an xã, đa công an huyện anai. Arăng lui abih anai ñu. Anŭn tương lai kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp lĕ hiư̆m pă tơ ih ƀuh, hrơi tăm brơi tăm dih ñu pơngă tăng ai tăm ană ƀuôn sang. Truh ră anai kâo lăm lui hĭ ñu hiư̆m pă lĕ ih ƀuh biă mă ană ƀuôn sang kơ thâo biă. Tŏ anŭn anai mơ̆ drơi ƀuh wa ñu. Tơ ñu, jing lĕ, mơ̆ mơdê hŏ hlak anih kih sang drơi ôh gơ̆. Anŭn jing ih. Snăn yơh tơ ñu. Ƀĭt drơi ƀuh lĕ Yuan lĕ, ñu pia Yuan hŏ. Ih đê drơi lĕ Yuan kơtư̆ mơjuă. Yuan drơi mơ̆ lač ôh jing drơi lač ñu pia Yuan lĕ chỉ mặt đặt tên klă hĭn Yuan klin. Kơ ƀing cộng sản kơtư̆ mơjuă, ƀiădah ñu gơ̆ jing ñu kơ Yuan lĕ cắm đầu cắm cổ ñu tui hluai yơh. Ñu nao yơh. Yuan tă kơ ñu sa ñu ngă 10. Yuan tă dua ñu ngă 20 ñu čang hmâo đảng viên lah. Ñu čang đĭ grat prŏng grat. Ƀiădah ñu không ngờ ôh hrơi anai Tô Lâm ngă snei. Ƀuh yơh. Ƀing Tô Lâm lĕ arăng ƀuh yơh mơneč arăng ngă. Arăng čang bi mlih jih djuai ană Dêga arăng bi Yuan ai. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng thâo Dêga drơi mơ̆ hmâo tŭ hriăm ôh. Mơ̆ hmâo thâo hră lu ôh, thâo ih đal đôč sĕ drơi anai gơ̆. Ih ƀuh yơh drơi mơ̆ thâo ih lăm ôh. Anŭn yơh jing cơ hội anŭn yơh arăng lač ih mơ̆ hmâo bằng cấp. Arăng lač ih mơ̆ thâo ngă bruă, arăng lač lu ih, arăng lač snei sdih yơh. Ih ƀuh yơh, arăng čang bi msoh pô anŭn, arăng čang lui pô anŭn. Snăn yơh kơ hal tui si jing, sĕ ih lač 20 čô, 50 čô, 60 čô, arăng lui jih. Yua dah ñu hmâo, ñu pia, ñu chỉ thị, chỉ định dơ̆ng mơ̆ng dlông lah. Ñu lui jih, dŏ cấp huyện anai, lui cấp xã đôč. Hŏ cấp tỉnh đôč. Anŭn, snăn. Yua ngă, jing arăng bi rai djuai ană drơi jing. Yuan drơi tơ wăn tŭ. Arăng mơ̆ hmâo anŭn ôh. Jing yua ngă, jing arăng mơ̆ čang drơi ôh. Arăng mơ̆ čang drơi ôh. Jing ih nuih arăng quản lý drơi. Ih nuih arăng quản lý, ih nuih arăng bi rai drơi. Jing nao tơ anŭn arăng, nao anŭn arăng. Sĕ thời gian wăt gơ̆. Anŭn yơh djuai ană drơi ñu mơ̆ hmâo thâo săng ôh. Ñu thâo ƀuh lĕ. Ñu thâo ƀuh. Kơ ƀuh dơ̆ng anai dŏ hriăm hră. Jing phòng đào tạo sinh viên anŭn lĕ ka dŏ sinh viên dân tộc. Gơ̆ hmâo bằng cấp gơ̆ lĕ trung cấp mơ̆ hmâo đại học ôh. Snăn, truh tơ thŭn 2001 bắt đầu ñu lač tơ ih ka hmâo bằng cấp yơh, yua giám đốc mơkăn. Ka ôh bằng cấp đại học dŏ tại trường tơ ih hmâo mơ̆ hmâo ôh gơ̆ lač kơnơ̆ng trung cấp anai yơh dơ̆ng mơ̆ đưm dih mai gơ̆. Bắt đầu ñu mlih tăm yơh phòng đào tạo. Lĕ ñu mlih si ngă ñu mă Yuan. Trường Tây Nguyên lĕ arăng ưu tiên dân tộc thiểu số các tỉnh Tây Nguyên ƀuh yơh. Ñu iâu năm tỉnh, rồi bảy tỉnh, năm tỉnh. Ƀiădah hmâo, ih kơ an ninh ngă ñu mă phung Yuan ñu mơtam miền Bắc miền Nam đổ dồn hriăm kơ anŭn. Anai đê ñu, ñu ngă mơdơr mơtam yơh, mă phí. Phung hriăm y khoa, nộp jing, truh kơ 4 triệu. Anŭn snăn lah. Sa học kỳ anŭn, dua học kỳ jing 8 triệu. Ƀu phung nông lâm đa anai dih đa 2 triệu, đa 3 triệu, đa trồng trọt, đa thú y biă ñu mă. Y khoa yơh lu ñu lĕ phung anai tơ ñu mdrŏng. Ih ƀuh yơh. Mă hlăm anŭn jing jih jang bruă ñu ngă tăm ñu suôt tăm yơh dŏ, ih đê dua čô phòng đào tạo sinh viên. Rơdah ră trường anŭn ră dành brơi ih đê. Suôt tơ gơ̆ dŏ. Suôt tăm yơh. Leh dŏ tổ chức dơ̆ng mơ̆ng čar Prăng tơ lĕ, prăk dŏ ră đầu tư kơ trường đại học Tây Nguyên Prăng, Mi, Anh, Úc, hmâo jih. Prăk anŭn lĕ ñu ngă quỹ kơ ñu, ñu xây sang tơ iâu sang ră Tây Nguyên anŭn. Kŭp jih prăk. Ñu mơ̆ học bổng kơ sinh viên. Ƀuh yơh, lĕ phung hriăm kơnhâo anai, lĕ phung mrâo anai mŭt hriăm ñu mơ̆ học bổng ñu dih. Mă học bổng anŭn kơ arăng brơi khuyến khích gơ̆ hriăm mơ̆ ai jih. Brơi hră mơal, blơi dŏ anai dŏ dih. Brơi čum čut ah ô, blơi čum. Ƀuh yơh, snăn ñu bi mlih jih. Prăk hmei thâo tăm yơh, phòng đào tạo sinh viên phung ih đê lĕ. Ih ngông, ñu iâu ngă prŏng tơ Hà Nội. Anai ñu ngă ih drao ngông khŏ leh. Ƀuh yơh. Hmei kâo brơi mdrao ngông ba mdrao čar Prăng. Việt Nam đủ sức đem drao, ñu huĭ mơ̆ djai anŭn. Leh anŭn phung đào tạo sinh viên, trường đại học Tây Nguyên phung dŏ tiếp nhận sinh viên dân tộc, ñu lĕ ih hmâo bằng ñu mlih. Ih ƀuh yơh, leh anŭn ñu mă lệ phí tăm yơh. Krăp phung pô kiên tăm yơh. Hmei kiện truh kơ 58 čô tơ hmei kiện ñu. Đŏk jih dŏ hmâo cái hướng dẫn dŏ phòng tổ chức. Phung Êđê tơ jih brơi đŏk, ih đŏk klă anai tơ, lĕ ih đŏk ih thâo săng dŏ anai. Tơdah ih čang ih dŏ hriăm, ih kĭ tơgŭ anai ƀlŏk. Đŏk hĕ. Mơ̆ đŏk anăk mơnuih lu, anăk đŏk sang eh, đa lĕ anăk krip ngă anăk eh đŏk eh. Eh đŏk, kâo dưi kĭ dŏ anai anai. Kĭ hĕ, kĭ, kĭ, kĭ. Jih Êđê tơ. Biă đôč mơ̆ kĭ. Jing. Ai, mơ̆ hiệu trưởng anŭn yơh jing. Si ngă luật phŭn dô dih trường hmei trường Êđê, hmei pô hriăm tơ anai. Ƀiădah si ngă hrơi anai jing ih lăng anăn ñu anai, jing. Yuan lĕ. Yuan anăn ñu anai. Bằng tốt nghiệp ñu anai, đôč tơ Hà Nội dih, si ngă ih brơi ñu hriăm tơ anai. Trường ñu hĭ anai. Ih mơ̆ ñu sơnăn anai. Miền Nam dih anai, si ngă anai. Pơ hộ khẩu ñu ti, anăn ñu ti, ih brơi nao mŭt ký túc xá. Thâo blŏ ôh. Công an tỉnh Đắk Lắk iâu yơh. Yua tơ ngă sơnai ih lač kơ ñu, si ngă ih tố cáo anai truh kơ Mi, truh kơ Prăng anai anai. Kơ păn hồ sơ mơi tố cáo. Anai, cuối cùng arăng iâu mơtam yơh. Arăng lač, dŏ anai. Ih ngă mơ̆ djơ̆ ôh. Arăng sa thải ih dơ̆ng mơ̆ Đà Lạt dih. Ih ƀơ̆ng ngăn. Hrơi tơ anai ih lŏ dơ̆ng. Ƀơ̆ng ngăn phung anai lĕ, phung anai lŏ tŏ ih dơ̆ng. Nao mơ̆ lăn nao. Ih ƀuh yơh, anai snăn. Anŭn yơh jing drơi ƀuh hơdră mơneč diñu lui nao, lui nao, brư̆, brư̆, brư̆ ñu čang. Anŭn ih anŭn anŭn jing, ka jing lui mơ̆ phung dŏ, nai đê dua čô kơ yua thâo ih thâo jing ƀuh yơh. Phung hmei nao sa ai. Snăn mơ̆ hrơi anai, jih jang, dah diñu thâo, Yuan mơ̆ rôm sui ôh. Yuan mơ̆ khăp ôh. Brơi ñu khăp kơ Đêga drơi. Lu hĭn. Brơi ñu mgang lu hĭn. Kơ yua dah jih jang bruă ngă srăng jing ai mang. Sĕ sĭ lĕ kơ anai. Jih leh kơ tơlơi, arăng yua ñu. Sĕ sĭ ia msăm čĕng, arăng wăt čĕng ƀâo wơ̆t. Arăng ĕp kơ ƀâo arăng wĕ anai. Jih leh arăng yua hrăp leh jih jang leh djăp dŏ mơ̆ng 201, 204, 205. Mơ̆ lŏ mơ̆ 2023 jih leh mơ̆. Không có gì hết xảy ra. Arăng srăng glăm ñu. Jing leh mông anŭn Ih đê rơngă tang tăm, tơdah pơmơnah pơmdjiê nanao tăm, krăp ñu tăm rơp rơp hao, ñu đăm lah drơi, ih ƀuh yơh. Leh jih mơnah wĭt mang mơ̆ gơ̆, sĕ sau anŭn lah wa ñu. Tuč tuč leh mơ̆ hlô anŭn, kơđeh anŭn, pô anŭn ƀơ̆ng. Sau gơ̆ klang gơ̆ kiêl blih blih yơh dŏ mơ̆. Sơnăn gơ̆ anai, ih ƀuh yơh. Čang tlao ih ƀuh. Anŭn yơh, djuai ania Đêga drơi, drơi. Sa tơlơi ih ƀuh, sa tơlơi ning, sa tơlơi mơ̆ thâo săng ôh. Sơnăn Anŭn arăng lač kơ drơi, drơi mơ̆ thâo săng drơi mluk. Jing djuai ania dŏ drơi pô, diñu phung lač kơ drơi phung anŭn mluk ih, mluk ih gao kơ drơi ih wa. Drơi tŭ ñu khôn biă arăng anai, drơi ƀuh biă khôn anai yơh kâo lač kâo lui arăng lač anŭn mluk. Jing drơi ƀuh, drơi dưi phê bình, drơi dưi lač. Drơi dưi đĭ, jing ƀiă wa ayŏng amai adơi drơi thâo, pơčah Mi čar Prăng. Mơ̆ mơnuih ƀu mŭt kơ drơi sĕ wa hŏng kơ anŭn, kơ yơh tơm tŭ anŭn. Kơ dih hŏng Yuan, kơ dih. Tơ kơ huĭ kơ lĕ anŭn. Kơ ană hŏng Yuan, tơ Yuan lĕ. Phrâo čăm djai mơ̆ gơ̆. Jing gơ̆ čăm djai gơ̆, gơ̆ ƀuh boh blŭ ñu ƀuh tơlơi ngă ñu khăp kơ Yuan ih dih. Ƀơi ñu khăp kơ Yuan lĕ, ñu đăm đuaĭ ƀơi dlai. Dŏ hŏng Yuan yơh. Ƀơi đuaĭ ƀơi dlai mơ̆ lŏ blah Yuan mơ̆. Lĕ blah Yuan lŏ kơčŭt kơ Yuan tăng găp anŭn arăng kơ čăm djai anŭn sĕ wa hŏng kơ ƀuh yơh. Ƀơi ăl kơ kâo, yơh anŭn tơlơi ăl kơ kâo. Kâo dih mơ̆ mơ̆ tơlơi ăl kơ ñu, mơ̆ ƀu tŭm dŏ lač ôh anŭn. Anŭn drơi ƀuh. Dŏ sơnăn anai đê drơi sĕ wa hŏng anŭn ai gơ̆, anŭn gơ̆ jing sơnăn. Anŭn hal tuč lĕ ñu jing ai mang. Sơnăn wa ñu srăng djai răm djai rai. Phung anŭn sĕ mơ̆. Lĕ mơ̆ gih dih arăng jao ñu, ñu wĭt ƀôn sang tơ anŭn ñu dŭm dŭm mta ñu. Ƀô̆ mta ñu. Ih đê lĕ Jrai lĕ dŭm mta ñu. Ti ñu anŭn, phă ñu anŭn. Ih ƀuh yơh, kơnơ̆ng ñu bi mlih yơh. Leh anŭn kơnơ̆ng ñu mĭn măt yơh. Hơdŏk lĕ. Phung sơnai ñu kao. Tơdah ñu lŏ mĭn, ñu lŏ mlih tăm ñu nao hơdrơi kơtang hĭn ñu. Ñu ƀuh lĕ. Ñu mơ̆ huĭ ôh mơtam ñu. Ñu ƀuh lĕ, ñu ƀuh lĕ. Phung sơnai ñu kơtang hĭn. Sơnăn wa ñu, sơnăn tui sơƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa khŏm tui ƀôn sang ih mơ̆ leh tui ayŏng adơi kơmơi tui ih tha ñu ban, tơlơi ñu tlĕ đah klă ih. Kơ tơlơi ñu ngă mơneč ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng rơnŭk đưm tơlơi. Samơ̆ truh ră anai lĕ anŭn ta ƀuh lĕ rơnŭk tơlơm anai dơ̆ng ih. Ñu ngă kơ lĕ, ñu mă kơ lĕ chiến thuật anŭn dơ̆ng mơ̆. Kiăng djăp tăt hĭ lui hĭ phung đe drơi. Tơdah ñu đưm ană đe drơi lĕ ƀing ñu thâo hluh ñu ƀu ngă ană ƀôn sang ta. Pŭk ñu mă Yuan sĕ dưi ngă ta. Dưi ngă. Yua tơ anŭn yơh ayŏng adơi met wa, ih ƀuh leh, tui kâo kring kŏn kâo mơ̆ kâo ƀu thâo, samơ̆ kring kâo pô kâo ƀuh yơh. Plơi Rơbai. Xã Ia Piar kơmơi. Huyện Phú Thiện anŭn lĕ, anŭn ta ƀuh lĕ, anŭn tơlơi hrăm hrăm ar anŭn lĕ. Ƀu lĕ ta hmâo tơlơi thâo. Lớp 12 lah. Kơdrăng ih mơ̆. Ƀu hmâo bruă ôh, met wa. Hrăm tơlơi rơgơi hmâo ih, sa arăng ƀu kăp ƀăng gơ̆. Mơ̆ng arăng kơtưn lĕ lĕ, prăk 50 triệu sĭ hĭ rơmô mơ̆. Tăp năng sĭ lŏn lah, kiăng hmâo bruă lui ai mang anŭn ră anai. Truh lui ai mang kơ ñu nao, brơi nao ngă pơtô hơdeh, mơ̆ng anŭn anŭn, ƀing sơdai anŭn. Sĭ thâo či. Amĭ ama sĭ lŏn, sĭ rơmô. Čang kơ jing nai. Čang kơ jing nai, djă bruă, djă bruă prŏng, djă bác sĩ lĕ. Dŏ pơ tỉnh, dŏ pơ huyện tih tui. Ƀu brơi ôh jing, lĕ anai ƀu djăp tơčuăn ôh, ƀu djăp tơčuăn hăng arăng ôh. Bằng cấp, ƀu hmâo cấp bằng prŏng lĕ mơ̆. Tơ ngă mơi tốt nghiệp tơ anŭn yơh. Dŏ tốt nghiệp kơ ih yua, ih ngă nai. Kiăng ngă nai, ih pŭt ngă nai, ih nao bộ đội. Ih pih anŭn, kiăng ih nao bộ đội, kiăng bộ đội kơ ñu nao. Lĕ bộ đội anŭn lĕ, ngă hăng an ninh. Dŏ mơ̆ xã. Dŏ mơ̆ xã ngă tơ̆ng ta tơ̆ng mơ̆, mĭt wa. Mơ̆ tŭ yua. Yua anŭn tơlơi mơthưr anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi brơi ta pơñen kơ lĕ triă mơ̆ng đưm truh anai. Čơrê ta hmâo tơlơi rơgơi, ƀu hmâo tơlơi rơgơi. Yuan ih ƀuh Yuan. Pơhmâo tơlơi rơgơi Yuan mluk hiư̆m pă. Tơ ñu mă prăk tơ̆ng tơ ñu pơđĭ tơ ñu pô mơ̆. Ñu yua đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ. Ană ñu hrăm lớp 5, ñu nao hrăm lớp 10 ană ñu, ñu brơi. Ƀu yơh. Ană đe ta nao mơmăl yơh. Mă mă hrăm, anih sa truh anih 12. Snăn, wa ñu djŏ đi kơ pah năm tơm săp ih hŏ. Dŏ ih lač anŭn kâo ƀu hmâo ƀiă. Nao yơh, nao thi mŭñ lah. Miêt ñu kơ mă lač anŭn hŏ, ti čar Mi đi gơ̆ hrơi anai. Gơ̆ mŭñ tăm ƀơi kâo lač wa. Ih ƀuh, ih ƀuh ih muan mŭñ, snăn tăm ñu mŭñ. Hai đi. Hai hĭn ñu mă ơ. Yang yŏng muan lač, nao wa ih nao mă bằng ca sĩ kâo kơnăp prâo, nao tơ ƀuôn thuột thi thi. Jih jang môn thi anŭn nửa điểm mă djăp. Tlâo blư̆ thi ăt nửa điểm nanao. Si lĕ ngă ê nửa điểm nanao. Ê, mơ̆ yŏng muan dih kâo kăt thâo lĕ kâo lač či mơ̆ kâo. Mơ̆ lŏ a rŏ nao thi Sài Gòn. Ê, phung anŭn kơ lah, phung mục sư ti Sài Gòn, krao ti ñu lah, kơ đaŏ Aê Diê, čô ană Aê Diê. Thi một phát một đôč, đaŏ yơh. Bằng yơh. Anai. Lĕ blip kơ nao čar Mi hrơi anai, kơ nao ƀơ̆ng mŭñ tơ ti. Anai. Snăn mơ̆ dŏ ih lač kơ nuê anai. Jih jang bruă jing ai mang Yuan ngă. Lŏ tăp anŭn, lŏ tăp anŭn. Nao hriăm tŭ, ñu anŭn tŭ ñu mâo brơi ôh. Mâo hmâo ôh, mâo dưi ôh. Ih nao tơ kăn dưi yơh. Anai ih nao tơ Mi dih. Djă ƀom plĕ kơ ñu dưi yơh. Anŭn ñu, anŭn wa ñu. Bơni ih lu lĕ bơni ayŏng adơi mĭt wa, anai, jing mông laih tơ ayŏng adơi kơmơi. Anŭn ih hmư̆ laih, tơm mơi tơlơi dlê, dah mơi wĭ ƀlŏr hă, brơi pơjơ̆, brơi tơ ih. Pơñen glĕ tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơtlon dih ƀuh laih. Mơ̆ng anai pơanăp, laih truh hrơi anai ta ƀuh laih, Yuan ngă mơneč kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Ră anai lĕ abih laih. Tui, wa ñu anai lĕ, ia pơkra abih ia mơsăm laih mĭt wa. Ñu wai yơh. Ñu yua dăng ñu pô. Hrơi tơm brơi blan brơi mă mơ̆ng thun 2001. Ta ƀuh lĕ ñu yua dăng ƀing mluk mgu, tăp năng ƀuh hmâo hrăm ar anai, tăp năng ñu mă čih yơh. Ñu mă gơ̆t ñu yua kơ anih kiăng pơh đuaĭ. Kơ ñu dăng. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă abih laih. Hiư̆m pă cơ hội ră anai lĕ ñu cơ hội kơ ñu laih. Anŭn ñu kiăng dập tắt abih bang ană ƀuôn sang Dega ta pơrai abih bang yơh. Anŭn cơ hội anai lĕ ayŏng adơi mĭt wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta, ană mơ̆n, ană dăm, ană dra, ană jam, mă bruă kơ ană brơi ih hơdơr glĕ. Pơdơi wĕ. Brơi ih sa ai hăng ană ƀuôn sang Dega ta. Djru, kiăng sut đuaĭ Yuan. Lŏn ala ñu dih. Glĕ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Bắc ñu glĕ mơ̆ng Bắc. Mơ̆ng Trung Quốc ñu glĕ mơ̆ng Trung Quốc ñu dih. Anăm dŏ lŏn čar ta pô tơm anŭn yơh.